Хайда бу киһибит эмиэ тиһэтит аһыы олорут. Хада. А? Черза алына деді. Әс! А хайы бар аны мында. Уже да? Картаға сырды. Уже блин ютубка стока не надо это. Это. Видео Это. Да. Ал мантыканы, мантыканы не алды. Это. Тухар оны. Стипендия бу. Студент жина стипендия те. А? О мантыкан. А, тебе порохта. Ба бар не. Канам баран хох. Реквизика аяр бу пазини кере бу бу. Э, да? Так это красавчик. Да? Это. Э. Э. Чәрі. Да. Либо. Сиясы уфу болан эксперимент оңордубут. Первокурсник бастакы стипендиятер үстүнчү үс мэһэ биоҥа бири олоро студент. Оно в качестве экспериментуемого мин буолабын. Мин бу ый устата үстүнчү үс мэһэ биоҥа аһаан аһаан нормально студент студент курдук олоруохтаахпын. Олох толору маннык барыта көрүлээн хайаан диэбит курдук. Ону ону олоро эбит Короче, план такой. Лапсалова, да, 5 килля. Уна лука ты харлы харлы хайа. А, уны зелых бунар хасы да хасы да хиге. Зе байша ханы болды. Ханere эбэм кенин о Бәне хасылып будun onu хайха беден. Кымнал бутты олы хайа. Ча кирдебит по праву. Ау. Кирбетебит. Тураман хайа. Жер хасы да тота ахи дип бара Хасы да ин куттаган мен толору. Ата толору болду. Хотя бы албыннатыхын надо де. Олох, ата олох галяк буха бир цех бар. Башы Аны олох галяк ла виде көтөрү. Руска бар бадар. Почти 0 рублей динар татуха. Анардыт. Ханардыт. Таман. Че, че центр да? Мәне мәне бар. Э, да? А что, гони да? А что, налево нам? Ага. Гони нам. Она, она, она. Хо, хо. Не туда, налево, дальше, дальше. Было. Күнүсес кубатта кабитерин 2 час атан кип белактады. Та, бу та, та. Бу да та. Бианан киде. А, вера ханым. Уһулары картаны кадери. Карталахтыр инде. Дес верхан. Барды тара. Та. Та. Отокар бу дуэт турар, болата бу. Миллениум макарона ол яхау. Yani هو حضر كانت تكون كره هذيك ولا وانا نزوم اوي نزوم خلاص ها منك هدا ميلينيوم ايه بس تعمل كيف ميلينيوم макароны масло наша тугая тема Сәйфа. Бардыча. Тут дуэт бар, олата нава. Оу, раха это. рахата Че рах? почти силу ха Алгыс путешественник инде. Оптовик кем была А? Оптовик кем была бы полада. Доктор? Скидка по оптовикам 6%. Мы не оптовики. Мы что? Мы студенты. Голодающие студенты. Я на нахана, кстати, ребята. Жанаба, э, джим басқа тақпын кірген болды. А так нахан алысы кірген болды. Э, Ол контейнерден кирен. Егер мағыңда балыр. Бу бар бит. Миллениум бада. Ол на бар бодақтар. Анна дальше что ли? Э, анна хам бит эгдер это. А то контейнер бит барау похая вот. Существует теория, от скалы до Намыр барал ринда. Вообще гололед ты да? А то бу Уй, это. Сәлде дальше ча. Баран иһэн ахта сүһэрин. Ити алкомаркеты көрөн баран халлаалар. Э, уол, ханна бардын? Чуйкалах тылах. Киирдэ да раз онно Вот под настроение очень. Шоу, Нина. Эс. Чаан дальше барыха. Это мара О, тупой. Пере... Переловту. Сапожок. Икки мах. Икки мах. О, алартым төһү нормально. Атын саната. А так это нельзя. Чахнуть. Реклама яхтыр да? Ата. Маны лапта. Маны лабланди. Это... Бэм билэрин. Ан билэм. Голодающий студент. Э, э, спираль кылыр. Спираль хаддар хигга бадам минес кут. Дьэр амтана барта бии улайын. Так. Опытный киһи Амтана барта бии гынары мына формата хайырна амтана хаддар ханаа минес кут. Ким билет. А так УБП дин амтана графа алар. Тура шаманныр была. Тура гонин. Гречка. Она гречка. Алтай. Киман бевес. Отчет бачча. Чэ, мантала отчет барда. Бу бу карточканы төлүү. Э, информация Чэ, информация барда бу. Бүгүҥҥэттэн отчет саҕаланна. Билигин бараммыты кытта дальше бара. Прикинь, кетчуп со вкусом клубники диэн ааттым. Араары да киһиэбит. Ок, ону тутан барыатта. Тутан барабыт. Уктубаппыт инна. Уктубаппыт инна. Батар даттан баттаана бу батара көрөхөр. Мен гречканы укту. Э, гречка батара ол я. А то гречка батарым батар. Маны тутан баран. Эмне тутан баран? Аны туулар. Что-то не запланировал. Лук, лук, Кола бар. Список тайтым, список халарасны. Лапса, лук. Печаль Список Пока что таскалась. Старый. Стой, Это оператор был. Операторы үлэлэтэ сылдьар киһи баар эбит бу. Теперь чё? Ымытылар балахана дьике. Ага, сымы тут я. Оо, динда. Тетмэ А туз считается или нет или нет? Туз туз плая. Сосед оттуда вас сосед не была не пойдет. А то норх. А? А норх. Турлуханы сыһарыдым бар. 5 килограмм зее, короче, билим барылық. Та 5 килограмм 5 килограмм зее ламарын. Хайдах болар олайды. Арыда, мявсам. Тут костяне. Колера. Только, только так, да? Да, только так. И сколько стоить будет? Тут 4 килограмм. Чисто весь. Так, выгружаем 160. 640 будет. Так, 29, общее 669 рублей. 669. Что-то битта пока что. Вики ясно, Ай. Ана битте туда бакын да. Что-то надо было взять. Для жизни. Э, Да. Хатара. А, тох бурятский тугу Чекут, чекут. Соколы мине веринде. Энде. Соколым диэбит аама. Диэбитин. Ча, мин, блин, оператор ачыктаата. Оператор аһылыгын ыла блин. Чипсы ылабыт да Ханта? Онно маҕаһыын бар. Оператор чипсы ылан баҕар. Ону ылабыт. А так что ли? А то то бурятский тугул бакын да. Бурятский тугул. Тушенка. Это хай. Ах, он икки. Ахо. Кэники. Көстөрме. А так бартын соседтарыттан темалаан ылар оҕоло. Мин ханаабар, манна киирэх. Мин ханаабар имеин. Или просто соседтарын подкуптан ыла, онон тукайдара күнэ аһылык алыктар. Хотя бы биир соседка кул хортоска бар буоларна. По идее. Уолбут ханналар было. Динда. Өлбүт буолаха дьэртэ. Буолар. Чекер, бардыт. Блин, хаты бар опыта. Кфеңе дылы, общага дылы. Тохпатта. Автобустар жесткой крюк оҥороллор. Сатыы кфеҥа сүүрбэ тоҕус миэтэрэ Автобуһунан 26 мүнүүтэ. А то хайахпыты автобуһунан барап. Блин, кадаһарбыт өссө проблема. А ты баран көрөбүт Ну нахуй. Меня там тоҥо. А, э, Мен кроссов... Оператор долбоеб кроссовкалаах диир. Онно баккыта сылдьар. А так маталамары. А так оҕолор туох баккыта онно икки носкыта кэтэ сылдьан. Уһун носки, короткай батах аһара моднайдааман. А то мин курдук маннык үөрдэ сылдьыаххыт, тоҥо сылдьыаххыт, гайморитыаххыт, оннук маннык короче. Батталгыс. Батта, хэп, Бу макаронну уонна атын товарбын общага аҕаллым. Бу кэлэн иһэммин өссө бу томатный паста ыллым. Мэһэ биоһоҥҥо. Шенеттан. Билигин тиийэн баран бу луугу ыһаарылаан баран үрдүгэр онтон лапсаны уонна буһаран баран ууга хайыаҕым. Бүгүн киэһэ онно аһыырайбыт. Итин дальше көстөн иһэ. Маннык өссө тоҕулаар гынабын. Цикорий типа ман витамин хайыы кофены заменяет диир күдүшүө диилэр. Это чэпчэки билэр уонна. Ото көрүөҕүм. Уонна киэһэ утуйарга какао диэн ылар эбиппин. Ону сахар ылыахха наада, элбэх маннык калорий хайыыр маннык маннык туоха сахар наада. Сахар ылар буолуп. Уонна хасса да аһыырга туох диилэр овсянка буол. Овсянка наада эбит. Ханаан көрдөххө. Маан сылдьаммын вообще барбарта ыксал этэ. Ити репетициялы барта эти посвящение первокурсников. Ону жестко һылайаалым. Били кэлэн манан утуйбут киһи. Аны а так бастаан маны уораммын утуйар эппин. Хаҥарды көрдүм макароным алейка эбит. Ин нормальный оҕус. Олох маннык бэчээл киһи диэбэт. Хата шиэ луугулбуппа. Вообще жестко эмтанна. Биһаантах ытык көргө экономҥа маннык луук кэлбэт. Биир тохтон бааш киһи барааҕа. Ото барааҕым. Хата хымара вообще ытыы олорон. Четкай. Уу, ынырым танна. Да ну. Да шейде. Аһым танна. Хатаалбы хлеб буну. Чакка. А, оттон. Уолчаан утуйбата үс күн. Билиэн эмиэ утуйарыгар мэһэйдиэхпит. Бүгүҥҥү киэһэ аһылыга маннык буолар. Томатный пастаны бастаан луугун хаарылаабытым уонна томатный паста куппутум. Сетата туусламаан туустаан биэрбитим уонна бурдуктаахтар да. Ол иһин туох помидор булаабыты уулаабытым ыстакаан аҥаара уонна бурдуктаабытым. Ол иһин хадэр үчүгэй дьиҥнээх курдук пари курдук буолла. Амтана нормально. Уонна бу лапса. Хадэр обычно на ревью булан ирдиир. Оны именно бүгүн бойбут бэрдин расчеттаакка хааллым оли элбэх оҕус буолла. Бу мантыкам эмэ буһан эрэр. Уонна бүгүн бүгүн уопсайынан элбэх оҕус хаччы бараатым. Алта мэһэ курдук бараатым уонна билигин астаатыкпар 2 тыһыынча мэһэ бүһэн хаалла. Э, 2 тыһыынча мэһэ сүүрбэ хас. Уата хас күнэ абу аны мантан абуан сэттили хоккой күҥҥэ дии буолар. Отон бахасын игин киле берелио. Оны бу манан сылдьа булаабыт. Уонна овсянка, овсянка, какао, саахар ылыахпын Той хоча киэһэ утуйарбар какао хаайым этэ. Уонна отон овсянка ассы диһигэ. Саахар уна наада тоҕо диэтэххэ низкокалорийный тоха оттон маннык аһыыга хаама русскокалорийный бо саахар ол оннукка наада буолуо этэ. Үчүгэй буолуо точнее. Чэ. Так, кими баран ылбат инитэ биир баас Бу гречканы караҕат мин первый сентябрька кэлбиппит кэннэ иккис неделя ылыллыбыт туох. Ол 12 син сентябрька ылыллыбыта. Билиҥҥээҥи ылы турар диде. Дьаабы диде. Э, бу тоска сытар бай. Эми ол эҥээр буолу. Барыахха наада ини. Тина көрсөдүм. А так масырыбыт шаппыты кибеде. Бардын устуохта, бардын хайахта. Нормально бары киирэр да. Раз, два, три. Ото сэтэ койдабы күлэ по скидке. Так. А, уже курсуен эрэ. Иллэр әкім бутунду. Нуркол. Чарай. Кимире таптааппын да хайдаттым. Туһа элбэхпэ. О, приветтерин. У нас тут съемки. Туһун элбэтээ сүүпүн. Ча, буһаан бүттүм. Макарон, луктаах уонна томатнай туохтаах, томатнай пасталаах. Оттон уонна килиэп этим, үс быһыы. Это килиэп, ага. Үчүгэй тоттум. А так, с привычки иһи буоламахада иһим русскай являла. А так, дьоннор манна эт бөҕө, кулааха этэгин. Таман кыратык так буолуба, ради эксперимента. Так. Чэ, эһи бу бастыы күн түмүгүн көрдүүт, көргө курдук баттахпын кырыттардым. Үс мэһэҕэ сэкономи гынным диэхэ. А так, чээн эттэххэ, бастаан олох устабын хүрээдьиир этим, даже маннык куттанар этим, хайдар эчталлаалаһу, хайдар куһаан бай буолайын диэн этим. А так, бу блин, монтируйду дьэн көрдөххө хайдара, шөп бай көрөргө. Маннык тугу эрэ маннык бэйэм оҥорбутум диэн хайдара үөрэ саныыбын көрө-көрө. Аны дальше маннык үчүгэй буолан иһэ. Таа диэтэххэ туох микрофон хакастааппыт, звук үчүгэй буолуо. Маннык туохпут операторбыт туһама улаатан иһиэҕэ, устара илиитэ халбыраан иһин бүтүө, оччоҕуна вообще чёккай буолуоҕа. Аны инньэ гынан дальше только лучше диэбит курдук. Аны бастакы неделя так маны посвящение таһаттаан онно-манна дэлби хүрүкэлээн хайаан олох устарга аһыырга айын олох соло суоҕа. А так кыдьык маннык чиэһинэ маннык чисто биир мэһэхэ күҥҥэ олоро сатаатым. Ону хаччым билин уже 1009 эрэ мэһэх хаалла. Биир неделя ааста уже почти аҥаарын бараатым. Ону дальше хайдах гынар бэйэтэ олар чата көстөн иһиэ. Ону көрүөхүм баар улахана хайда дальше выживайдыкпын. Аны каналга подпискалан, лайктары турор уонна то тихо. А, комментарийга сатуу хаалларыы баастымын. Ханна чэпчэки астаах, маны курочка, оннук маннык иин диэн. А то хайдар уже белога хохин кыһалҕа ос буолан эрэр. Аны баас уонна рецептин хурега тылан хадыши буот, а то лапсар иһии Отто биирдэ пельмень хайбыппыз тоже руско транжираламыт. Чэ, манан бүттэ. Дьолу-соргуну этэҥҥэ, өссө биирдэ лайкта туруорун. Чэ.